hang mamanami dot ina nami ala yang masuk nama kita di bonani tahun baru 2025 yang masuk nama prosesi asa jong mahita di ingana tebe. Kudul mahita amanginang. Huriani Tuhatta HKBP Baduk Timur tapuji ma debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus Dr. di Porbadia naung patol hason jala palwaso kita memulus tahun 2024 nasal pui jala nong mangaleo tahun nai baru 2025 tu hita sialani pasahatun nami ma sian parhaladuni huriata HKBP Baduk Timur tu hita salutna selamat tahun baru ma di hita salutna. Selamat tahun baru manandihan. Pardengga basa do jahuba di saluhutna. Jala linggumannya sini rohana do jadi-jadian na sudena. Atong marulupulup jala marlas ni roha mahita marsobatu debata tapauduk marohata tapaluas marebata mian di bagasan parsaurata di tikion marede mahita. Marhite-hite guarni de bata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni tor di porbadia na tumapalangit dot tanoon. Amin. Audo alpa, audo omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani.
na adong dohot na naung adong hian dohot naro pargogo na sumurung. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata sian asini rohamdo umbahen saat hami tu tahun na ibaruon. Hodo na mga ramoti hami di bagasan tahun nasalpui. Saya si maroham, saya unang tulak hami nuaing. Saya dongani mahami di bagasan tahun na ibaruon. Pasu-pasu hami ro di akaulaon na dinggan. Nahuula hami marhite-hite guarmu. Alay na gumudang pasu-pasuhom mahatam na badiyay turohanami. Asa gabi na ibaru rohanami. Asa terpamasuk ho hami tu banua gijang di hasusuda ni bohal nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata dihita sadarion imana akar surat di Lukas 10 ayat 10. Ia haposan halak di naumotik, haposan maibana nang dinagudang. Yang go geduk ibana di naumotik, geduk ma nang dinagudang. Ido sahatna atong rap mangidugo gumehita laho mangulahon na ubartu hatanai. Ali Tuhan di bata saya pergugoy mahami naulaon na umbar tu patik ni. Amin.
Patopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi marohami dahami. Dibaheni sai se sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala puli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosa. Musat piak kedolok jala mutal akarobian. Alayanggo para sini rohaku na setupa musat sian ho. Jala padan ni hadameoku na setupa humordit ni na Jehovah siasi ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata sama turpu epistel di parminggota apola ditikyon tar surat di Jeremia 10:7 ayat 7 satro di ayat 2 tajahama marsika sori. Alai martua mabawa namar hapo satu Jehovah jala Jehovah haporusan na di bain. Ido sahatna martua maakan atau mangion hatani dibata jalan nau peopsa. Amin.
Tatidakon mahapursiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, idok ama pargugo na suatu dosa, na kumapalangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sisadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabibabea siya ton di porbadia at dorang suabubua. Idok tuhaka na tumaw na birnit di pangumuman ni Silatus, nama ketarpajal lo ibana di hapunos silang, na tua tuban watoru dung di tanom, na mulak mangulu di hari patuduhon, nama naik ke surgo, lau hundul kusiamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, si may bana pa mamulak sogot tanaon, manghumi halak na mangulu doot na mate. Au persea di tod di porbadia, jala dong sarahuria na badia, uria topan ni halak Kristen akka na badia, do dia sanidosa, do dia pai na magdok, mula mangulu sogot daging ni halak na mate, do dia muluan na surasuda. Amin.
Sunggul-sunggul na parjolo permingguan tahun baru 2025 di permingguan sadarion Rabu tanggal 1 Januari 2025 lima permingguan tahun naik baru manang bonani tahun 2025. Topik ni permingguan taima gabe na poso haposan diramoti jala didongani tuat tamahita madalani tahun R situmorang